Assalamu alaikum. İdeal hafta Koreya'nın körermenleri, insta dostlar, barlıklarınızga dindiriniz sol bolsun, istegen kasiptiriñizge Alla bereke bersin. Menin atım Alim Ferlan. Alda uaqtta jaqsı videolar çıqatın boladı. Dal kazır aldımızda eki kölik kelip tur. Jab jaña jaqsı kölik. Aldığımızda Toyota 75 2021 жылғы жалпы бұл көлік жаңа мына көлік RAV4 2020 жылғы 12 айда шыққан екі көліктің де жағдайы жақсы бұдағы мотор 2.5 бензин 201 немесе 203 аттың күші бар, 8 сатылы, екеуінде де бірдей мотор. Ал қанеке ішін бір көрек. Іші барлығы жақсы, бұл көлік жаңа. Мінекі айда алынбаған және осы көліктің алматыға дейінгі ақшасын есептеп инстаның астына қарай жазамыз. Бұл RAV4 бұда ...4611 айдалған екен. Бұның артықшылықтары эко, нормал спорт режимдері бар. Көліктің жағдайы жақсы, бұда үстінде тек люк қана. Үстінің бәрі жақсы. Ал осындай көлікті ұнататын адамдар болса, алатын адамдар болса, біздің инстаға егерім құтмаса WhatsApp-қа жазып осы көлікті сұрасаңыздар болады. Жақсы, сау болыңыздар.